Governu tenke fó importánsia hodi promove kafé, hasa'e rendimentu ne'ebé di'ak, nune'e bele aumenta rendimentu ba kofre Estadu. Tanba durante tinan barak nia laran, Timor-Leste depende maka'as ba osan husi fundu mina-rai. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada PD, Mariano Assanami Sabino, ba STL, segunda ne'e iha Parlamentu. Tebes oan husi kafé ita-nian ne'ebé maka agora iha Latin Amérika, iha mós Vietnam ida agora, ne'e mai husi kafé husi ita-nian. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ita tenke tau prioridade ida-ne'e nu'udar poténsia produsaun ne'ebé maka hasa'e rendimentu ba kafeikultór i mós ba rendimentu ba Estadu, maibé mós nia hanesan mós, hanesan parte ida husi identidade timorense ida kuandu bolu kafé Timor. Nia dehan governu tenke iha polítika ida atu tau osan iha fundu kafé. Bainhira kafé nia folin iha merkadu rai-liur tun, mak iha merkadu rai-laran sosa tiha bele rai hela iha armazén. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto hateten, kafé hanesan rikusoin Timor ne'ebé kada tinan halo esportasaun ba rai-liur. Ita hakarak, nu'udar reprezentante povu hakarak dehan ba públiku katak, primeiru, ita atu hasa'e ita-nia produsaun, ita-nia husu mós ba ita-nia komunidade sira hotu-hotu atu bele kura nafatin ita-nia kafé. Kura nafatin kafé para hodi hasa'e ita-nia produsaun. Madalena Horta, STL News.